Mae cerddoriaeth yn feddyginiaeth ac yn iachau, a chredaf fod angen rhyw fath o iachad arnom i gyd y dyddiau hyn. Ledled y byd, rydym oll wedi profi trawma gyda'r pandemig byd eang erchyll hwn, ac mae llawer ohonom wedi troi at gerddoriaeth mwyn dianc ac ymgolli. Yn sicr mae cerddoriaeth yn helpu i leddfu calon sydd wedi torri, ac mae hefyd yn ffordd o ysgogi rai i wneud ymarfer corff neu'n syml i fynd ati i wneud unrhyw beth. Neu fe all ddechrau parti dawnsio llawen enfawr. Ond, yn bwysig af oll, profwyd bod cerddoriaeth yn ein gwella yn gorfforol ac yn emosiynol. Yn emosiynol, mae'n debyg bod cerddoriaeth wedi effeithio ar bob un ohonom o ryw adeg yn ein bywydau. Pinau wedi gwneud i chi deimlo'n hapus neu'n drist, yn llawn egni, yn gyffroes neu'n gwneud i chi ymlacio. Mae ganddo'r pŵer i'ch newid ac i effeithio ar y ffordd rydych chi'n teimlo. Mae llawer o gwaith ymchwil a gwyddonol a meddygol wedi profi bod cerddoriaeth yn ryddhau cymegolion sy'n gwella hwyliau person yn naturiol, fel dopamine a elwir yn fwy gyffredinol fel y cemegyn teimlo'n dda, the feel-good drug, ac endorffinau, sef hormon sy'n cael ei ryddhau gan ein cyrff i wneud i ni deimlo hapusrwydd, ac yma hefyd yn helpu i leddfu poen. Mae cerddoriaeth yn gallu newid ymateb corfforol ein cyrff. O geiriadau'r galon i donau'r ymenydd, mae ein cyrff wedi ei weirio gyda rhythm, ac felly mae hi'n naturiol o beth i'r corff ymateb i geiriadau mewn cerddoriaeth. Mae gwyddoniaeth wedi profi bod rhythmau a synnau ymlaciol yn gostwng pwysedd gwaed a chyfraith curiad y galon, a'r angen felly am feddyginiaeth a chemegau. Fel cerddor, rwyf bob amser wedi troi at cerddoriaeth fel ffordd o deimlo'n well, ac mae prosiect hwn wedi rhoi cyfle cyffroes i mi ddysgu mwy am ei bwerau, trwy siarad â gwyddonwyr, meddygon, iachawr a chleifion o pob cefndir, a rhannu'r canlyniadau difyr gyda chi. Mae un o bob 8 ohonom yn ddioddef o tinnitus, ac mae'n debygol o bydd rhyw fath o ddementia yn effeithio ar un o bob 9 ohonom. Mae sefydliad iechyd y byd yn amcangyfrif bod dros 300 miliwn o bobl ledled y byd bellach yn cael trafferth gyda iselder, gyda un o pob 4 ohonom yn debygol o brofi problem iechyd meddwl yn ystod ein hoes. Dwi ddim yn credu y gall unrhyw un ohonom ddweud nad ni erioed wedi profi effeithiau o dan straen ar ein cyrff, ac eto yn anaml y byddwn nhw'n gofyn am help neu ymwellad. Gwraidd y prosiect hwn yw'r gwaith ymchwil, a felly rwy wedi bod yn astudio a thrafod sut mae curiadau binaural, tonau sain a cherddoriaeth adlodiannol yn gweithio. Dwi hefyd wedi bod yn ymchwilio i wyddoniaeth am leddau, frequencies, a'i gwahanol ystodau, ranges, fel delta, theta, alpha, beta a gamma. Dwi wedi bod yn astudio synnau sy'n creu cysylltiadau emosiynol cadarnhaol, ac yn gofyn cwestiynau am y gyd berthynas rhwng salwch a chyflyrau fel tinnitus a diffyg cwsg a'n iechyd meddwl gyffredinol. Ydy cerddoriaeth yn gallu bod y iachawr hwnnw yr ydym i gyd yn chwilio amdano? Dwi'n credu y gall.